Den lah ari komi ndak ka pakannyo tu. Iyo. Manggilai padi roba korojo, rompek ari. Alah lah sudah. Urang ndak lang basakiknyo tu. Ah, sakik. Iyo, urangnyo dibao, oi. Iyo. Nyo kalau roba, kalau ilet, sonda tu. Tapi kalau elok ndak rago kato tu. Ha, tu nan sifat urang awak. Ojo nan sorik payah, eh. Ah, tu. Malapik. Alah lah sudah, nak syukur dia tu. Ya, ujian cari tu lah. Ah, tu. Babolian nasi urang manyamiriak tu, babuek angkotan. Ah, urang sonjuang. Upai iri, abang lobi pulo dari biaso. Ah, macam itu. Dia taraso doh payahnyo tu. Iyo. Ha, kacak sakaro barai, sakaro borek. Tadi babiak, balang borek. Iyo, bolah. Tu warianyo ka toke sadonyo tu. Jadi, ai kodiang. Ayo, alah kodiang. Mudo pulo lah masak robanyo tu. Ha, kok mudo baagak, mungkin ndak barisi. Busuk, eh. Ha, tu ah. Lai ado jo kamujuannyo baru. Iyo.